Jakhong niphai 16 arni Karbi Lammet Amei mate KLA Hidipi aro pen patirpi ponsi Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei akerapdun pen ingdeng kethom Barla Hirbang Amei paman ponlo. Lasonsi kechengsi ajaimek kapadopon lake kachikimo asai angdeng henlo. Kachikimo ajaimek padoponsi ingdeng kethom Barla Hirbang Amei pangcheng ponlo. Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei ameiphu Tuseswar Terang pensi mei chari ponlo. Bangso amei along ITSSA dunmeiphu Sikari Tisso arideng pen Donsuri alir alamsai alo sitame ingpu ponlo. Bangso ajaimek along alohi sarpo aman pen KAAC EM Surjo Rongphar, phapangjang alohi aman pen KLA tiripi ameiphu Barim Ingti, kongchunbang Joysing Tokbi, bidisar Liladhar Teron lapen penang an kethe kiding atum chetongdunsi mei along ardi piponlo. Ingdeng kethom Barla Hirbang Amei kepaman pon along Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei keparlupon ro 14 amei atum pen hirjir chepate ponlo. Ning kirung anong-e kachepalong pon lake KLA Volongkom Aji aro pen Rohan Bey, KLA Arnam Langpi Sorjon Bey, KLA Bokajan Homsera Beypi atum aphansi pajir ponlo. Hirjir kachepate along kechengsi mate first anong-e Karbi Lammet Amei Hidipi aro Sarthe Killing, second anong-e Rupsing Tokbi, KLA Hanjanglangso aro, third anong-e mate kethom anong-e abangke Klengbor Bey, KLA Bokajan aro atumsi nong-e chepalong ponlo. Hirbang Amei along KAAC EM Surjo Rongphar pen lamthe kejai pon ateng ke Karbi Lammet Lamchong kepachan along non kethe ove kimi pensi patirpidun nangpo. Lapen neli setame labangso along jakong horang pen un an ke nangcherap nangchetodunji pusi ningje ponthu. Halapu Hidipi KLA aro chunbang Johnsing Ingti ahin pen pherangke athengno kadokave kacherap kachetodun abangphu bangphi lapen Borjan MAC Surjo Rongphar aphan setame akero pajir ponlo. Lapen kevangjilang arni setame lapuson le kengkam chejor thura epi alam kepachan along cherap chetodun lonang pu setame choningri ponthu. News report, Karbi Anglong Live.